jualin tanah orang, tapi nggak taunya gue juga. Aduh, bener-bener nih berarti punya sesuatu loh. Ada siapa sih? Ada siapa? Ya ada elu, gua, dia, ini semua. Enggak, pasti punya orang lain lagi. Ngaku deh, ngaku punya Lo, siapa lagi sih sekarang? Ngaku aja, kenapa sih lo? Oh, kapan gua punya simpenan? Oh, Hah? Wah. Ini KTP. Hah? Mau KTP? KTP tanah. Ah, ini. Ini. Nah, surat-surat itu. Ini siapa? Surat-surat. Ini teman saya, Cepot. Kalau saya hanya sekedar paranormal di Hah? sini. Jadi kalau urusan mau beli apa Oh, segala sama macam ini. Iya. Jadi berapa, Mas, jadinya, Mas? 200 juta. Ya, Bilangin ada apa? 200 juta. 200 juta. Ya, saya baru mau nawar 400 juta. Ya, Bilangin ada apa nih Itu khasiat omongan dia udah terbalik ya kan? Iya kan? Lu ngasih 200 juta, dia 400 berarti ahlian gue udah hebat. Nah, aku kasih tahu juga nih ada apa. Tanahnya ada apa? Ada apa nih di sini? Iya. Ada apaan sih, Pak? Ini tanah di sini Heeh. ada harta karunnya. Tuh. Oh, enggak, udah biasa saya dengerin. Pan gue bilang juga udah biasa. Ya kan bujuk dong, apa biar Itu dia harta senang. karun. Apa aja? Peninggalan-peninggalan raja-raja dulu. Raja. Ada emas. Mas, bener. Mas kemarin juga udah pulang ke kampung. Mas logam. Mas, ada logam yang kayak begini. Nggak ada. Mas logam. Wuh, panjang-panjang. Pak, dapat emas, Pak, dapat emas, Pak. Mas, mas. Ini tanah monyong. Lu juga tahu. Lagi lu mau aja. Tuh begitu. Jadi, Emas tuh panjang-panjang, belum batu-batu. oh jadi di sini banyak emas. Ha-ha. Intan berlian. Iya. Kemarin saya kesini ada anak muda bilang katanya peralatan sekolah dalamnya. Gimana? Lu sih, gue bilang juga apa? Buktinya peralatan sekolah. Kemarin emang anak sekolah kekubur di sini. Tapi kasih tahu emas, emas, platina, perunggu, perak. Nah, Asian Game deh. Balap lari deh. Ngomong. Sebenarnya itu salah. Ah. Itu salah. Yang jelas itu pendapat saya itu ada ini. Emas. Ada emasnya. Mas. Jadi total berapa harganya? Kalau nggak salah itu 200. Hah? 200. Kalau nggak salah 200 itu. 200 bentar ya. 200. 200 juta. Ya. Oh, kalkulator. Bukan nih telepon, Pak. Bukan, Oh. bentar, bentar. Kalkulator. Kemarin gue lihat telepon, tapi sekarang kalkulator ya. Ini bener 200 nih. Iya. 200. Gimana kalau Ya 150? duit aja lo pada diam kerja. Ya pada nganga dengan duit. Ah. Gua sakit. Ayo. Lawan dong, abang bapak bego. Men, Ya. Hah? kalau 150 gimana? Berat, Pak. Hah? Berat. 150 kilo maksudnya? Berat. Berat gimana? Berat, soalnya dia kondor. Kasih tahu dong nggak bisa kurang. Makanya gue pakai celana besar. Oke, Pak, harga jadinya deh. 200. 200. 200. Ini. 180. Jangan, jangan. Belum dapat dari sononya. Dari sono mana orang di sini? Iya. Sono gimana? 200 aja. Benar. Iya. Sumpah. Halo. Tuh kan telepon gue bilang. Ma, ini ada tanah bagus, Ma. 200 juta, Ma. Sebentar, istri saya. Oh, istri. Iya, gue juga. Jihan Fahira. Oke. Oh, Ya, Ma. ganti lagi. Ya, Kemarin Jihan Pahiro. beli, Ma. Beli aja, Ma. Ya. Tapi ini girik nggak? Wah, Girik. Oh, apa? ya? girik. Girik. Bang, Pakai apaan rame-rame sini? pakai nyusul. Anak siapa yang netein? Gak ada yang gantiin, ada cadangannya. Kadang kadang-kadang anak itu suruh nete sama kambing. Ya itu makanya, ini apaan sih? Ngapain sih lagi pada ngapain? Ini Ya, festival. Festival. Festival lomba gali. Festival Nggak, lah. jadi gimana? Nggak kurang? Apaan sih? Apaan sih? Ini Apa yang urusan nggak kurang? urusan pribadi. Nggak kurang. Pribadi. Apanya yang nggak kurang? Nggak, tingginya dia nggak kurang. Lagi ngapain? Ini Ah, ya. kenapa di sini? Enggak disuruh dia. Jangan bilang. Hah? Kok hitam-hitam tumben ada apaan sih? Iya. Tadinya berapa? Enggak, ini latihan 17-an. 18 nih, 18. 18. Ada ini, ada Apa? Apa tuh? Ngapain sih lagi ngapain? Lu Bapak, ngomong. bapak siapa ya? Bapak ada Oh, urusan? saya pengusaha dari Jakarta nih. Iya. Oh, terus kenapa, Meng? Iya. Dia lagi namu aja kemarin. Lagi namu? Lagi namu. Enggak, kebetulan enggak, saya lagi lihat-lihat daerah ini kalau memang ada tanah yang mau dijual cocok saya mau beli. Segitu. Kenapa? Kenapa bisa ngejual Jadi tanah? Kenapa? ini bener nggak kurang nih 300 juta. 300. Naik lah. Waduh. Itu ngomong bini gua Waduh, naik. wah ini Kan bener-bener nih. penjajaran. 300 juta, Mbak. 300 juta. Iya. Gua setiap bulan cuma dikasih 5.000 itu juga. Ini 300 sekarang. Wah, berarti punya simpenan lo berarti, Meng. Punya simpenan. Ya, bukan bantuin gua. Berarti punya simpenan lo. Oh, ini Mbak istrinya Mas ini. Istrinya. Sebulan berapa? 5.000. Oh, ini kartu nama saya, boleh? Bisa berapa, Mas? Bisa berapa? Lu mau kemana men kartu nama? Ini istri Anda? Ini. Sehari cuma nih. Ini istri saya. Sana. Gua jadi istrinya udah apain gua? Gimana Mas Komeng gimana caranya? Anda jual tanah 300 juta. 200 pan tadi saya ngomong. Kan dia bilang 300. Lu juga. Enggak, yang benar nih yang sakit yang mana sih gue bingung. Dia bilang katanya nggak kurang dari 300. Bapak kan tadi saya nggak budek, Pak. Bapak barusan bilang Bapak 300 juta menawarkan sama saya. Perasaan 200 ya? 200. 300. Berarti lu yang mau nyari untung. Nggak bener nih lu nih. Kadang-kadang gua telepon juga begitu sih. Gue gini nih disuruh elu. Sekarang gue yang disalahin. Ya kalau nggak ada yang mau terima 100 juta buat gue dong. Lo nggak pernah bertanggung jawab. Lu Sekarang lo mau juga jualin sih. tanah orang, berarti lo punya simpenan, Meng. Nggak bisa kayak gitu Sebulan dong. 5.000 masa nggak cukup? Ya tuh kan, benar nggak Mas? 5.000 Oh, saya pulang, dolar. Mas. 5.000 dolar. 5.000 perak sebulan buat beli katembat doang, Beng. Iya, biar dia enak. Pak nih maaf, ini ngomong-ngomong kita berdua siapa yang bayar ini? Lu urusan bayaran gampang, gua aja pusing lu lah. Bisa kayak gini dong caranya. Masa mau ngejualin ke tanah orang tapi nggak taunya gue juga. Aduh, bener-bener nih berarti punya sesuatu loh. Ada siapa sih? Ada siapa? Ya ada lu, gua, dia, ini semua. Enggak, pasti punya orang lain lagi. Ngaku deh, ngaku punya siapa lagi sih sekarang? Ngaku aja kenapa sih lu? Oh, kapan gua punya simpenan? Oh. Hah? Wah. Ini KTP. Hah? Mau KTP. KTP tanah. Ah, ini. Nah, surat-surat itu. Ini siapa? Ini teman saya, Cepot. Oh. Teman Halo, saya. Pak. Halo. Dia nolongin saya ke kelurahan. Iya. Pak siapa? Ya, Pak siapa? saya Pak Cepot. Oh, Pak Cepot. Oh, sekarang udah insaf, dulunya copet bukan? Wah, Cepot emang Cepot. Oh, emang Cepot. Emang Cepot. lupa lagi ya. Ya? Lupa lagi. Ya. Dulu Oh, ketemu di rumah sakit jiwa. Ya, gila dong lu. Sama-sama sakit. ya. Ini jadi oke, sekarang jujur. Pemilik tanah ini siapa? Pemilik Pemilik tanah tanah itu ini. kalau tadi, Meng, ngaku Meng. Oi, oi. Pemilik Tahu. tanah siapa sebenarnya? Pemilik tanah ini siapa? Pak Cepot dong. Ngomong. Pan gue belum dikasih tahu. Ini siapa terserah lu. Ini ada apa? Ini ada apa ini? Pemiliknya. Ini Komen punya simpenan nih. Simpenan apa? Simpenan cewek lain. Dia mau jual tanah mahal banget, sementara gue setiap bulan cuma dikasih 5.000 perak. Coba. Waduh, kebangetan itu. Bantuin dong. Kasih tahu. Enggak. Mek, sini. Itu dipanggil lo, dipanggil. Saya mau nanya, ini saya mau beli, saya orang kaya. Jangan dibuat main-main, oke? Iya, iya. Saya mau tanya ini tanah siapa? John. John. Lu yang ngaco. John. John. Iya. Ngomong. Gini, ini tanah Heeh. punya siapa emang? Nah, Punya ya itu. punyanya ini Bang Cepot. Oh, punya Bang Cepot. Iya. Bang Cepot. Dia kan punya dia bukan? Ya, Ini maaf, ini tanah Bang Cepot. betul punya Betul. saya. Betul mau dijual? Mau dijual. Berapa Pak Cepot? Hah? Berapa? Itu terserah Komeng. Komeng kok nawarin sama saya 1 miliar sih? 1 miliar. Wah bener-bener nih Komen nih. Wah, Mau gimana untung duit banyak, gue nggak dikasih apa-apa. Coba kebayang nggak sih? Ada apa sih ini ribut-ribut? Mama. Lagi seneng ribut Waduh. aja. Mama, Mas ini, Mas. Jangan deket-deket, jangan deket-deket. Iya tuh. Betul nih mau pulang ke Kanada. Tadinya sih Mama pengen pulang, Kang. Cuman kalau Mama dengar tanah kita dijual, Mama nggak setuju. Meng, sini Nggak Meng. setuju. Enggak. Sini. Gimana tuh ini? Kang Meng, Cepot. Meng. Kang Cepot, Ya, maaf. yuk. Ini, Meng. Lela Sari cakep, Meng. Bukan. Jadi siapa? Ini siapa? Cewek siapa? Mau nih. Bang Cepot. Ininya dia. Pokoknya tanah ini jangan dijual ya. Jangan dijual. Ibu, anaknya udah saya temuin, Bu. Pak, sebentar. Ini jadi kagak gali? Apaan? Jadi kagak gali? Ya udah gali aja, kenapa sih urusannya? Sono kali yang lain dulu kali. Tar Kali yang dulu, lain dulu. saya orang kaya. Tar dulu. Ah, orang kaya. Saya orang kaya. Belum dibayar. Bukan belum dibayar. Astaga. Ah, dibayar, friend, dibayar. Nggak tahu kota ini. Nah, Kita ngamen tempat lain aja yuk. ya udah. Meng, lo kalau punya Baterainya masih simpenan lo bagus. ngaku deh, Meng. Sekarang mau ngejual tanah segini mahalnya tuh mau buat siapa sih? Meng, Ini Meng, ada Meng, Meng. istrinya Bang Cepot lagi. Ayo coba ngaku Meng, sekarang. Meng, Meng. Udah, nggak usah ribut. Ini bini saya jangan jadi katanya ini dijual. Nah, terus gimana? Gimana maksud mama gimana? Tadi kan mau dijual, sekarang tidak Gini, gimana nih gini. maksudnya? Gini ya semuanya. Ya. Tadinya saya tuh pengen pulang kampung ke Kanada. Cuman Lu ngomong bule apa Sunda ya? ya kan udah lama di sini. Aduh, gimana? Ceritanya udah lama. Oh iya, ceritanya udah lama iya. Kanada. Di Ke sawah Kanada. terus. Cuman kan nggak ada biaya, gimana dong? Lagi pula kan ini tanah kan buat anak cucu kita, Kang. Oh. Oh, udah punya anak? Bisa? Bisa. Oh, bisa. Subur. Bingung. Oh jadi ini sebetulnya tanah Kang Cepot. Betul. Dipercayakan Komeng. Percayakan sama Komeng mau dijual, tapi kan bini gua katanya jangan. Apa ya gue? Hah? Gua udah calling cewek gua suruh begini. Ya nggak jadi dijual gimana? Ini nggak jadi. Hah? Nggak jadi dijual. Nggak jadi, Om. Ya nggak jadi lah, kalau nggak berarti dia punya simpenan kalau maksain. Wah, untung gua nggak beli. Kalau gua beli kan lu nipu gue, Meng. Gila lu ya. Yang benar berapa sih harganya, Meng? Yang benar sih? berapa harganya yang benar? Lu calok, makelar lo. Dia nih yang calok. Gua aja salahin terus. Gua duitnya dapat dari mana gue? Ya ntar. Entar melulu. Ini bapak dijanjiin mau dibayar sama Komeng. Orang kata di telepon. Atau gini deh, ke rumah saya aja saya kasih 1 juta. Mainan anak saya rusak, gantiin aja. Ya.